siang, selamat sore. Selamat berjumpa kembali dengan Som Numpit. Kita akan segera menuju ke stadion Arena. Iya. Oke, apa tuh bikin sana itu, Dok? Oke, dari katen itu lah, Mbak. Apa nerangkan dalam Hei, kalungku na mo. Iyo. Bra. Oh, lambak, bra. Lambak itu tuh. Iya, Mbak. Oh. ini Pak Kalimantan orang kerajaan. Orang Sulsel. Oke, baik ya, mantap. Oke, kita akan menuju ke Tirong Silaha. Ya, kita masih berada di Warung Ayam berkenal. Oh, potong ke belakang sana. Iya. Kita ambil jalan pintas lewat rumahnya Eminda. Oke, baik. Jadi, halo. Deraka? Ada. Iya. Oke. Bakso. Wah, di mana pun ibu baru gitu ya. Oke, baik. Nakaraki jaringan deh. Berlalan. Oke. Ada Di tahu. situ jalan jangan masuk kemari. Oke. Situ jalan ke atas. Jate jalan. Iya. Halo, di sini bakso RMG dadah. Bakso apa itu? RMG. Apa tuh RMG? Rumah Mama Geni. Oh, rumah Mama Geni. Yo, Oh, bakso oke. RMG. RMG. Daging apa tuh RMG? Bakso Daging ayam kah? Daging babi kah? daging kerbau. Oh, daging kerbau. Oh. Oke, guys, ku taruh berapa oke? Bye-bye. Ya. Ya. Oke. Berkepusakan dito untuk lang tuh bisa hindi umur kita. Ano mo yung kedu kate. Ano yung pulis solo umin na. Halo. Halo. Weh, bermotor aja di Karakai. Inilah proses pembuatan rumah tongkonan. Rumah adat Toraja. Wih, kayu apa itu potongkonan teh? Kayu apa potongkonan teh? Kayu Solo atau potongkonan teh? Kayu apa? Ayo kayu Solo. Kayu Solo. Wih, undangan ah. Nah, tadi mau jadi kan? ikuti aturan panitia. Apa aturkan panitia? Tak ikuti keputusannya, tak bisa diganggu juga. Kayak ni dan mangia, lami kuala kaku kelatomen. Berarti tak kami rampoi, maruru matang jesur tangan tiada. Samanya temen tu tersusah.
banyak dan tambah negara 10% semana ya keluarga mau menyampaikan terima kasih kepada mentu kami melakukan Oh, iya. Oke. yang aku kepada tidak ada satu larangan apapun yang melarang kita keluar. If you like to get some drink, Ipanang wine at Dan tetemo dan sang tuloy. Teh kita. Kita ke jalan. Iya. Oke. Ya, mantap. mantap, selalu mantap. We watching Pulau Sigalatung. Ya. Pulau Sigalatung. Pulau Sigalatung. Dan karuaya tayang kamaten kami marombongan tu torang kemarin petarung secara Spill mana? Ini apa kayak itu? Ah, ini cewek mau meluk di skill deh. Ali tertes na biya eh. Bisa dulu. Ali tertes na eh. Tapi ayel di tertes eh. jadi Bisa pamilya dulu result. Benar. Jadi apa tuh pitan? Salah kan kasih tangkaran din, saya tangkaran din, ada ya. Dia kasih tangkaran din. Mau warga ini standby din na meron to ako ano wag ya. May na yung kelule. Kamalik ke budaya ng Pasilaga, budaya Ramasola, ng Pasilaga, Solanasa. Brother, oke. Taat pula secara resmi kumalandungkan dalam menangkap dikatakan batu deku dan dekola, ada terjadi menangkap dibuka ada tahun ini Oke, om. Udah mulai kah? Ya, sebentar. Oke. Ino pa pinonton teh. Bilang halo sa TV. Oke, terima kasih adik cantik. Nah, tondok nariada dan kami mani majambai patama kamangarangamnya nah tundan tunene pura mo memali menjadi puang na bisa kita dikita lako na ben kami mani sanksi demo mitiro to majambai nara apalantang na Buddha makejadian ini jadi tak aku pakataku kami tapi mikua dipakilala ko misolanasang kumu ako tamaruru ta tontong peliarai te ada takamali solanasang. Oke, lulusan itu kan oleh marah seru ki. Mantap. Dia mau tak bola sih le. Lulusan itu kan dia mau tak bola. Polisi untuk menjaga keamanan tolam pialai kiden itu sitangga apa itu tama narkoba fungsinya kemampuan dan pengakuan lestarikan itu ada kayak bisa ke depan ayat KPTS yang masih dalam posisi komunitas mungkin Oke, yes, thank you. yang kemudian dia punya hak untuk kemudian mengatur bagaimana masuk ke peraturan daerah demi pemeliharaan budaya dan terutama Tedong Silaga. Lagi kota Marapu bersemangat kerampuan tasolanasang pada ini mani tetengka ke dia kibuang randan di buruk kita Marapu anta pemajong pamas solanasang tak kuaya kumuan tak kilambai tak dulu kilampator tak kairi angin lakoran dan langit tak tontong si kamali apa ya teh tak kilala lah kita siapa kumua rampot to marin din nanti dong marin din petaru malas suki ya malas swallow be malas swallow teh Swallow ya, panas matahari. Panas. Bambang yang loa bisa itu loa tapi ya aturannya yang soalnya panitia kalai atau bayi anak kita mainasa masalah nasa ya sosial panitia serian yang loa pun narua sana lah sini tuh kesor masuk panitia kita lepas bersemangat kita mengobrol dalam kota harapkan kita bersama kegiatan nyata mana ini di pemuda kemarin di pokok cuma pangkulan sama sini tuh bersemangat waktu kita masing kita cari tempat berlindung supaya tapi tempat berlindung juga terlindung oleh ini waduh bagaimana ini kisah
Terus semangat Jamai Ambeta sekaligus ketua panitia. Berapa hari Om Pit? Penjaga portal dan mereka. 2 hari ya. Iyo, madodo mo lo tam lagi. Susi mo to. Pembuhlo Iya, fighting. kebiasaan na katiro, inaya itu do katiro tanda. Yan na din ulit mati. Funeral. Mi patame may. Yeah. Bunga na todi. Okay, Bonga and Todi. The first fight, Bonga and Todi will Oh be. iya. Mang Bonga and Todi, they're going to fight now. Yeah, the first fight is Bonga and Todi. The first fighting, Bonga and Todi. Lah Yes. tamaki mapindon na. Jero nipis keluarga RMT Jeruk nipis. na jero manis keluarga Garongkong. Sama-sama jeruk manis. Baik. Sama-sama oranges. Oranges versus Arancia. Oke, orange dan Arancia. Oh iya, lepas ko leo mo ni. Emi, tayo na sa ni na kila. Jadi ato lang apa saja kemang kidako tebongan na to di jero nipis Tedo na RMT na jero manis jong may Garonggong. Yo. Jadi tong bang pasusi aturan umum kumua 10 menit tambah 5 menit. Maapinduan na. Ia tularan arena apa itu masing-masing 2 orang 1 kerbau. Rendu kepada aku tu panitia lapangan batu dah 2 tahun. Jadi tak liu ni pertama tu terong kira komitama. Sawa yamar tu biasa pasti salah-salah ko bilang meket morinasan komitama. Jadi kutole pa ia tu aturan la tapake yang sia tu aturan umum biasa tapake to jomai. Todi mi pertama mai. Ya to lana-lana lari terang mana pintu 2. Jadi pintu 1 tutup. Ya to pintu 1 dari buka ke silai terang le. Silakan Tenong. Keluar ke penonton. Sila kamu masih ada. Silakan Tenong. Baru ka? Nalese, ulang na bunga. Nalese. Nalese, may nalese sa kilala tutup ka. Ya te bohongan ada ibades tu na no. Jurus na bades to. Almarhum. Silakan Tenong. Silakan. Kami tabar guys, gusto yun. Tambahan lagi. Kami tabar ilis na. Ya. Buka itu pintu 2, buka. Patalo po nga. Patalo Todi. Yo, lagi betul. Oh, penonton, patalo Todi, ditalo Bonga. Okay, katapi jembatan 3. Naturul Iya. ka. Ada naturul ka katapi jembatan 3. Kini Titalo. Tidak minta pepadan na sa atong tiro ni pasilagi dako. Masya. Oh, sorry le. Sorry, jiko na nagas to. Pasilagi Genesis tu kate. Genesis na era. Tara. Jeruk nipis olah, jeruk apa teh? Jeruk manis. Iya, sudah tu ko di paringkir ini na. Jadi ya tete dong teh. Inang lamaru aling silaga sabab umum banian na partai pertama tuongan nama silaga inang lamaru silaga tidak lakon na tao. Jero nipis keluarga RMT na jero manis keluarga Garonggong mi patame mai. Si taruna dako to mo kodo la silaga jirgat keluarga Sangala Pride.
Mana gua? Lancar cara kah? Ya, lumayan. Amin. Ya, lumayan Manis, tipis. manis. Ya, kira belas betul oleh. Lanjut lah laris tuh. Iya. Yes. Ito lepi jeruk nipis na jeruk manis. Mi pertama mi. Jadi yan naman kada koto. Mangka magi pertamanin na tu jirgat sola mo kodo. Tapi belan naman nilalan tu po na jirgat. Dako pato na diinformasikan ke sadiami kiran pa mi. Nama pasya dako ya mata bola. Tedong na OWL. Objek wisata Lemo, Lasiraga, sorry keluarga Inde Karwaya. Iya, mudah siya mungkin kita tole bang kipo kada kumua. Da lalo talo si pata pampunala 5. Ya tu mosintan tatahan-tahan ni. Sabayan na den kejadian indete. Kira-kira mapak dia makilang pelaku papasilagan dako lakon na to ke denom ito. Sabab tanto tapa solanasang to na kejadian laut tampo. Gara-gara tak ada memang puntahan di musim itu, naurungan di kejadian. Jadi kepala aku laku kita solanasan di sangala, daliumi tole-tole itu. Pemasan nang ibangi. Mintu apa bisa nasa di garaga, bisa nasa di rokoi kada. Laku adiding pun dia mati dami emosi mar oleh. Panggilan kedua, jeruk nipis keluarga RMT, na jeruk manis keluarga Garonggong. Si teruna dakoto mata bola keluarga OWL. La silaga sorry keluarga Karwaya. Oh, miragi untuk kita dari Toraja Utara tuh. Ipata apa petami. Nalari kuah misa oi ya tondok singai ada ano. Misa oi tondok singai sering kepanena. Ni diru teh. Mangkang kisi si manu di ulo abang ada di Toraja Utara, dari utama tondon. Namiragi tukaran na tuman tena. Gua ta ini larang tu petarung. Sadana aluk den nalangan najo. Ya tu pitarung. Ya kala miko si tangga ki. Nasidan di bangka jo talang kilom pasilaga tidak kisatu kena tangga arkian. Ya arki male si te. Lami bela tore tau pira. Na buda bang to pa posting jo imperata suler ko kasi tiro. Bay na mga mantanan nutan yung perang na nalindu makatik na ba ito kasubena para pito pantanan nutan yung perantawan diyan ito makala ito marinitong ito makumimalang may kumuha lang gagay ng siraga sular kami kasi tiro paya mamisan to miyang pipetarong kita aming patali-tali si padalami yung mabasa kadnoro kami to yung may parang to kasama mamiliw sanjulu laku bungkuk sambu nada ko tu sambu ko tu karana nde kunde batu di kuah pak tondokan nde kareo apa koraya mami ini ku curang itu ke para mabelang kena nde saya total tidakku kubar sate tongkon yang ada yang padana ku bapa sangat pulola api tu pitarungku kubar mesin pakian para tu kersungan. Wah, yan tamale mga pasilaga di kandit bonte dolo me Patongan to pipakanan na. Panggilan kedua, jeruk nipis keluarga RMT
na jeruk manis keluarga Garonggong. Mi pertama mi. Apa itu? Oke, Mantari. Pada bang, kapoy telete Mantari nelete dong. Yo. Mantari na kayo tuh. Jeruk manis, mi pertama mi. Oh, jeruk nipis dewa Mantari deh. Jadi lapo petugas portal dah lima buka itu pintu pergi di komando. Sabaya tu terong biasa sudah mengeo ke sulit. Nah ya tu dah dibuka pintu dua mana. Si Taruna apa itu tolalan dibantu oleh panitia lapangan. Lebih dari itu tak ni pertama terong nak kira tahu nasam tu. Sina dempata wilalena sicin motor pekaran baik gunde sadeku tu narkoba mitan share ka tu narkoba kuya tu narkoba si misa biji de tahu juta ne ke tu kambi tore sama batang tak ada bela nalin nalo narkoba Siapa jeruk tak ala. Siapa jeruk? Siapa jeruk? Siapa jeruk? Oh, di kali nih. Mulai. Surat. Taruh surat kan. Oh, terlalu lama sih. Manis, nipis pada Mui tedong Mantari menidu kami sake pada mga jumanok ka. Ini deh, harus semua manis kayak dia manis kayak kita kapuan nak. Rasa kapuan ni. Satu menit waktu kosong. Nanti dulu mau bawa gitu bisa toh. Ada kelas berat. Oke, Lewi. Mau bawa nama. May sari kelas berat. Oh, silakan teh dong. Apa? 2 menit waktu kosong.
kurang oba. Akin Wala recall kan tadi. Anak sehari itu lalu dulu. Kalau saat ini kena mari jalan bapak. Sama lah dari kali lah untuk ini. Mangkau ke pesunan tayo apa ya mana kedua teh. Ini baru dua. Tepa. 3 menit waktu kosong. Silakan teh dong. Buka portal, buka pintu 2. Iya. Jadi pulih teh dong. Silakan kata atau dilaga. Tak tahu stalo nih. Atau si tanah. Andulai mira tuh mesa tuh dan dinulai. La Tama si Taruna, Mata Bola, keluarga OWL, na sorry keluarga Karwaya. Ito lepi Mata Bola, keluarga OWL, na sorry keluarga Karwaya. Namang kada ko to, Batavia, keluarga Lapandan, na Kampakanan, keluarga Randan Batu. Kita cari-cari dulu yang bening-bening. Iya. Bisa ka di Stephen palayukan, bisa ka spill. Yan na bining-bining bisa di spill. Bisa di zoom, meron to bining-bining to. Wah, ini daw deh, mamikan. Doy. Turun Stephen to bining-bining na. Oh. Marasa teh. Ya kata udah kata Stephen. Hasil. Sandaruyan. Hasil. Tapi mau malu pamisat tuh. Sumalong kertas. Utak na bisa sumalong kertas. Iyalah di Ya. kertas yan. Tahu dan tutup ke ditingkat. Tak na bisa. Mungkin mo jalo mabay silakan. Di tanah Toraja yang indah, generasi muda adalah harapan masa depan. Hidup di Indonesia, ramah senyum mengembang, indah untuk dipandang. Indonesia berdendang, negeriku yang ku sayang. Oke Bin, lepas sepuar ka sila itu. Bisa ka pastil goto di ina. Kasi nagabonga. Oke Vincent, Jimmy. Kede banget keluar kan kiri-kiri bintang teh enggak. Iya. Halo, ini namanya piringnya. Manis ini, manis esnya ini. Manis esnya. Oh. Manis juga orangnya, manis esnya. Semuanya Oh sir, manis. malay po kami meja panitis at ko.
guys, so Stephen, hindi mo yan. Stephen dah ka bining-biningan na Bandal yang kidaw ki es. Ay. Yan, kanana yan, yun ito, malalali. Yan merkes. Mata bola keluarga OL na sorry keluarga Karuaya. Panggilan kedua. Yang nama kedako to Batavia keluarga Lapandan na Kampakanan keluarga Randan Batu. Kampakanan. Oh, Kampakanan le. Kampakanan dena. Kanan kiri. Atau Montela dong. Barnay itu kanan. Mana itu kanan. Saya tandai. Oh, baik sampai pailu kanan dena le. Ini nak pernah saya malah namanya. Oh, ini apa? Motor. Tak dua hari letir tak yang. Dan duka pa tidak dua pa mendoke. Yung tangana. Iya. Oke mbe. Ya. Tangana na yung doyang. Mendoy ang tanga na. On ito le, mendoy ang gile. Kaya kalando kita ya bisa nunggu dulu. Patuan tu taluan tu apa ya tu? Taluan. Talo le ne. Taluan. Oh. Sangat tua turis yang kita milih. Taluan. Indo. Belas sembilan ipin mana singkir? Iya. Nasukan dia baik. Sao ini lah lagi tak ke mana ya lemar tak ada ke dia. Kasihan marota. Oh, wah. Mantap lu kau boleh tutu kali. Wah. Iya. Tu ada orang kata gak ada kan tu? Kata. Oh. Sama itu ada orang gak ada. Oke, salam sama Poci. Oke, Stefanus Tondok. Apa stand apa? Apa na uban na kubis Stanis mali tumo man bita bita di ko pa sere to lang to. Tondok. Oke. Iya. Tak aduh kau kita kis. Ini kita omen lo sampai kena nanti penonton kiri yang minta talian di komik. Mata bola keluarga OL na sorry keluarga Karuaya ni patanmin. Oke, spill paling. Telepon nila ko kandan na kideng komitin nende tomati na malili. Ada linggo, mana biduku. Siapa lu biduku linggo? Nah. Jadi masyang 22 partai. Hah? Tak ada sari. Tanah Sari. Dako patori pokada waktu jam 9 ra katamlay jam 10 ra ka. Kalau lewat tahu ke lah makai. Oh iya. Jadi tabe laku kamu to mate dong. Belam nasusi mo to. Iya te may sakit dong tabang tatandai tiba-tiba naroto solana ba tulawan na tidong ta. Susi te dong lomi sangala to breaker. Manimang ka disunti ito sa natamay do ka PMK gento. Jadi lakulawan na tabi saba ato malungan ba ating komikamo tatiro ba kami tumelo na to buara ka nalipas sila at batuan ke din sa kalangan na iyo manemang ka disuntik to informasi jo may lembang sangala
Thế đó. Masay le. Yan na pamasay tayo sila ka to. Mapin su dan lawan. Lupa dong. Makan dulu kayak. Mudah-mudahan tuh. Iya. Panggilan ketiga, panggilan terakhir, mata bola keluarga OL Nasori keluarga Karuaya. Jadi 5 menit yang natami-tama, la Jokomi urutan 13 dako. Yo, sabah data sasak kalangan. Budak paling pokok dako teke dilabih siapi, sulit pakande bainta, manuguta, Baluk kawang. sulit meriu, siya burung beo, apa syarat tu kirim kamu lebih pakande oh. Kita lebih panggilan terakhir mata bola Nasori keluarga Karuaya. Sudah bikin baluk kawang. Aura. Ini tore na sir. Bukan haluan. Wah. Tumbay mereka kawan. Ali pa doon nutin na di dugo po. Kate. Ya masih te pasura jo labi melno ya tu ki padi to portal dan halangi tu keluarga menonton. Labi menuduh ke di bawah to ki di to pintu 2 soal pintu 1 tu dilarang bermain judi. Melong lihat to. Jadian nanti yang kalangan nanti ronasang to nabasa to. Lakula ko temita ni sura to ni nang ta amrito stanga to temo. Da ko pa ta hektariti kalambe. Yang mau pasadia hektar ko bisa ke den hektar mo. Yo. Da ko siapa? Sabar aku dulu lambe. Lamba. Kulang komunidad ko na kule ko tumu. Kenapa ada kelamber? Pataru mitama yo. Sorry, keluarga Karuaya hindi betul lawan mi. Siapa untung ano? Ito rin din kami. Orang itu. Oh, naper. Melo. Natumpuy ba ni sugay mo le? Iya. Bahaya teh. Sugay ba ni? Yari ki sugay tumpuy na. Mantara. Sino ba yung dito isuke video? Dari hari sini dari apa? Hari Rabu Remi Masudi le. Tak nak aku dah. Tak nak kamu dah. Ada BTN, benih-benih lah, minggu ni lalu eh. Pesiko kan kalian lah. Nakuas pilih yang namanya Rama di samping, yang bersama Rama tuh. Ada yang bersama Rama yang samping itu. Tanda yung nga ini. Nakua Rombel lo, nakua spill namanya Rama. Ranti po makali. Oh, Rama, ranti po makali. Mana lo? Ramba kulo na kaya. Ade. Pinduin dia may tak.
Oke, Nori dia ke kalungkung ngom. Ay. Tayo pa kalungkung. Nakan na no. Kalungkung nakan na PMK. Penyakit mata dan kalungkung. Ah. Gambar kalau omay. Kami. Oh, ini, oh dia. Ito di mga lagay ya. Betul. Kena lama setahun tak pernah. Partai ketiga, menikah partai ketiga tu. Betul nah ya. Baberan dulu kok. Sorry. Ya ke Messi. Walid Messi. Salah mungkin. Mira. Kau malu sah? Dalam bicara kesau. Oh, ni siri ni. Apa kita lalu ni? Tang lagi sana itu apa kali? Iya, sama. Tại sila lang tay. Iya. Alay itu. Alay, disiput endo. Iya ba mo pasila ka to di natilan katyo. Oh dia mau pernah na, iya. Oh, sen ke mamar.
Ini tahun lalu. Ako pamit niya na. Ya, ia telah tama si teruna Batavia keluarga Lapandan na Kampakanan keluarga Randan Batu. Kita lebih Batavia keluarga Lapandan na Kampakanan keluarga Randan Batu. Ma pasadidida ko si teruna Pia Mula Katak keluarga Bukit Indah na Melan keluarga RBT. Mangkada to Pelangi keluarga Garonggong na Angelo keluarga Aceh. Yang nasang tu lama pasiap-siap. Batavia keluarga Lapandan na Kampakanan keluarga Randan Batu. Ya tu lah tama. Ia to mata bola timna den lalo mitira sa tongkonan dako sitamu komikate. Jadi inda kami tu pasapunna malah kami sitamu kate den tenong di persilakan di dako dari sa tongkonan. Iya. Lisang area tinggi besar tu pa. Batavia ka tu.
to? Bisa mo. Stay. Ram ba. Nakarontor talo ko dela. Elber. Jeng. Elber. Siya ka doon. Eh. Iya. Ito iya. Parang ka din detail. Nagproses sa rambang kaya din ito rumikon dong lamay rawa-awa. Ito ay mari pala. Ramban. Oke, sino mo? Oh, iya. Nakita dulu sambil minum kopi. Sambil ngopi-ngopi. Bibir Kak. Iya kalau tak Bibir Satu menit. Sudah kati dong. Tender tunggu sila. Kalau bisa ya. Oke, pintu dua. Jadi itu terong tak nasi laga. Silakan mana? Oh ya tu terong mantari ke pino. Kasi sapi to. La Silaga Melan Randan Batu. Ito lepi pemulakata keluarga Bukit Indah na Melan keluarga RBT. Iyan naman kada ko to Pelangi keluarga Garonggong na Angelo keluarga Acies. Wah, melon nun na linggo yung. Yaman nun na lo mapapangalara ko. Nakata. Yari ta si Pamindan na tapol.
Pedi Pak Solana sama Saya anak ketakut, was betul. jadi dami si Bobo Manila si garong-garong kami di kotok sen katakalan do dako mi kuya berta Polo balili tanya peluru bisa mai Kito lepi pemula kata keluarga Bukit Indah na melan keluarga RBT mi patame mai na mangkadako to Pelangi keluarga Garonggong na Angelo keluarga Aces Si Taruna Selat Hormus keluarga Buntukanan na S5 keluarga OL na Mangkato Penyor keluarga Bukit Indah na Topes 38 keluarga Bintuni Pemula kata lammo tu balimbi mi patame mai
Yo, pemblo kata. Lama balik nih. Kalau gini dia keluar. Sulam, apa itu? Sila Gatrin. Yo, silakan betul terong, jom kami to pagar ya mah. Panglapa. O kate, suami na joto pagar sandar ya mah. Iya, ako na sila sumanong. O baka bagong pilar ko na sila. Oh, nama lama mo meron pangalan. Nakakalimutan ko hindi na kama pa sa kulit na nakakamo.
manuk lalan dah tu. Dia manuk lalan. Lalan. Saya mulai sadar. Dah. Saya sadar. Sadar lah. Bodoh bodoh amat kan itu dulu mana. Saya diperhatikan deh ke. Saya ada sadar betul. Saya ada sadar betul. Jadi tahu kok. Nak apa mo tahu? Saya ada sadar betul. Sadar. Orang nama harus suntik dengan dadam kita. Oh ya aduh kamu. Tidak apa. Oh ya nantikan. Oh nanti. Ini ada kerabat lah. Amin. Ya ni jinda. 4 menit. Bata dia dong dia nu ada. Bata. Wei talo tu ku bata. Hendak jadi ini lagan itu. Atau lain kalau ndak ambil pasal apa ni kita mau pasal karena apa bilang apa orang pengaruh lu pasal benaran ni apa kata tolong yang para jalan dah dah kalau kita nak dalam no para pengaruh pada ni apa baru tu lah iya nak ngomong kita ni lah ni malam bulan ni. Itu malam bulan ni. Saya harus kena terus kira. Tak ayah tak mahal bulan ni. Pandang. Lebar kan. Kenal. Sangat penjualan dari ini lah. Itu aja kosong sampai nggak sadar para kami. Mana mau perlu saya? Sama natanda mo kung isa sa ano ko. Natanda mo. Iya, benar. Sab lahan deh. Beda. Maksud gua mau kata. Ya, kita tak mau kata. Kita semua masak. Malu teh berkesan malam itu pak nak pengen lah. 5 menit. Oke. Lalu boleh terong ke situ pistan pun ada. Pertama ke baru ada keberuntung.
Benar kata benar. Malu tidak ya kan 6 menit. Buka portal. Apa ketalo? Melan. Ketalo Melan. Ketalo Melan Kerton. Ya. Sudah. Suster. Ya tu dong. Sila ka sule sama mana di kuari buka portal dami lang tamay sila pira ko salam di mana berhak na lejo. Kristo. Jadi tak apa minalong tamay tu dong. Mi ke mangulay. Naula pira ko salam di mana resmi. Ya kan bawaan gitu. Buka portal. Buka portal. Oke, mana resmi itu. Jadi atus kasih talon na dong. Yan na ikuha buka portal. Nata apa na tasul kami na sule mangyawa resmi kecuali ya tu pihak di kala malen halangi dong. Jadi resmi to ke halangi tu patalona. Nasapai. Tapi ato nina tara. Jadi sulit itu dong silaga apa inang sitalo. Jadi bangka matutirang lamay la tama si Taruna Pelangi keluarga Garonggong na Angelo keluarga Aces. Kita lepi Pelangi keluarga Garonggong na Angelo keluarga Aces. Yang perlu tama arena penalayo bina, penalayo terang tama. Jadi kita lebih Pelangi keluarga Garonggong na Angelo keluarga Aces. Mangkada ko to lalu langang ki partai tertunda nina Mokodo la silaga Jirgat keluarga Samala Pride. Bukulah. Lako
Toma balut. Tabe mi garagampi kopi to penjaga portal jongo. Aku abang amar kami benni. Oh, aman. Iya. Bir ka benni lago kate nama penona ora ko. Kalambe, di siya marga kopi di Kalambe. Dir ragate do lapo lam mai. Jadi kamu dari Mai Utara, kita dari Mai Utara. Yang mila aden nali tahu batitongan ya to jongo, Kalambe ya to tulang baluki. Tahu batitongan. Duk kude matan. Napi ko tanam mo ni dewan hindi Kalambe. Bendang ko natiro ko, pa dewan. Tama sekarang kalau belok itu tahuan. Dan nata ka minggu. Masa dan nata. Angelo, keluarga Aceh, Inde Matu Pelangi, keluarga Garonggong. Yo, jampin na to. Oh. Yo, dari dak dua rita dalam arena. Ay, purin na tando ba tahan kilay ako. Ay, mana bang kiyo eh. Pak Sugeng, andi mo tapo da portal sama ni. Lai pagi pa. Kayu eh. Angelo, tedong na keluarga Aceh, mi patami mai. Oh, membela-bela di kandang. Jadi kutole pa yan naman kalamida ko. Tiya tulama pasadia steruna, mo kodo, lasilaga jirgat, keluarga Samala Pride. Namang kadako to, Selat Hormuz, keluarga Buntukanan, na S5, keluarga OWL. Alin ni kopi itu Kalambeo, kadang itu ya.
Oh, sinambi itu pada pirang. Tutup portal. Oke. Buka portal. Cari lawan tuh. Bisa tuh tim, bisa masih. Totoy, awas. Lambat. Mengulang. Dakaran ni tinong na ito kateo. To Pelangi. Pelangi. Bisa mo siya. Jadi kami mata ko neoy yari ka ato tunos sa ka tucil daya sa loso. Mangiwasyon sule. Dari mo tama karang pahjal kasalin. Oke baik. Ya tak dolor na tama ni na tu masih tiam na lang. Tara ya tara, menuju ya boko. Tara. Tara, mali yo. Pagono tu tayo papa namin kundang mo juga ko la. Pagono na sera mo tu kopi dito. Ini sana mga satu. Ana, asik kalau mentok ke mga lakas. Panolajay salian sugeng. Panolajay samping. Oh kadang para nata siapa nakatandaan tondok ta kemudian to bombolan soro-soro ko adingku sola to aling mendetu da ami mendolo-dolo nata siapa nakatandaan te tondok ta kemudian to bombolan ya mato soro-soro ko sama Yo Dadi lawan na to. Yo rumah sakit Dadi. Makampailan na lang. Yo tas usia mentuti dong lamai. Ya betul tama Mokodo lawan Jirgat keluarga Sangala Pride. Kenapa tamai?
No, la susiba mo ito. Misa oy tondok den noy lalu. Mokodo na jirgat keluarga Sangala Pride ni Patami. Yan naman kadako to Selat Hormuz keluarga Buntukanan na S5 keluarga OL. Si Teruna Penyor keluarga Bukit Indah, Lasilaga Topes keluarga 38 keluarga Bintuni. Yo, kapag kamu tuh ada nasi basah? Dami kita le, dami kaputak le ni datum terus, mata nokong nurung dakon hapuk pakai, sudah ke rantipol. Ya. Lo dami topo dah, dami yang gini namanya kaputak aja. Jirgat mi pertama mi mai, dia mau tu lawan mi. Kita lebih jirgat keluarga Sangala Pride mi pertama mi. Barkena ko kurang kande, susi wang sepu kan teh, madodong. Tidak nak PRT teh. Madi tadi Pak RT.
Saya kata terlalu birang. Ano? 5 pada na partai. Ito na. Alam niyo kita bilang. Yo, itu si Batalan Breaker Gobel kilo 12 le. Gobel Bongka Keradeng le Cerilawan. May isa malantit terong ya. Binti-binti perkasili oh. Gobel Golla Bele. Tuh, portalnya tuh. Itu. Tempo. Iya, buka itu portal. Oke.
Ulit din. Bagian pengairan Pak Arista di dagang komite dapur umum mo. Tapu de tu wedo. Dawa mo kita mulai patir na di akalin hindi ito mati oh. La tama si Taruna Selat Hormuz keluarga Buntukanan na S5 keluarga OL na mangkara ko to Penyor keluarga Bukit Indah na Topes 38 keluarga Bintuni. Kosong kita nak tambah peribel dah. Tidak. Yan ada ako magkaroon ito ay si Ido tu pitokan ada na rusak-rusak tu ketimbang bayi. Sa TPP yang buram karena jaringan di sini. Panggilan kedua, Selat Hormuz keluarga Buntu Kanan, Silaga S5 keluarga OWL. Panggilan kedua.
Satpol PP. Di tanah Toraja yang indah, generasi muda adalah harapan masa depan. hidup di Indonesia. Ramah senyum mengembang, indah untuk dipandang. Indonesia berdendang, negeriku yang ku sayang. Lancar mau cerita neongnya. Pelayaran po yun. Pelayaran minyak.
Bentar. Silaga Tirong. Kampus baru deh. Pak, bisa makan. Pak, itu RMT. Kami mulai itu mulai so kurang kami mungkin ya. Ini mau ke later nih. Mungkin begitu kelihatan ya. Bangke di kau kasih apa kalau? Bangke mana yang baru kau nak? Jadi tanda kirinan nari, kiri baluran lagi. Kau gari kau malas. Dua menit waktu kosong. Role. Tanto kuna do. Buka portal. Yo, si Talo Tirang. Mangula apa RT?
Yo, tas sosial mo tutero lamay. Ya mo tulatama. Penyor keluarga Bukit Indah, Lasilaga, Topes 38, keluarga Bintuni. Napatamay. Si Taruna, Jerman City, keluarga Leon, Lasilaga, Tanjung Verde, keluarga Tekken. Jadi napa saja dito? Kita lo Selat Hormuz. Yo, ya to patalon na to, bisa cari lawan to. Yan na rin tiro to bisa dipastutiro. Bisa masyang, bisa juga tiro. Ide mo kita itu si mali-mali na ba mo? Mali di Argentina sa may bongi. Mali o mo bendo. Tato nga metia pati kisuste. Yo, ya tulado lante, ya
Topes 38 keluarga Bintuni. Lado Lolantong. Smoking a lot, yeah. How about the liquor in your country? Ya, itu pintu 2. Palalan itang macam ni. Asir, palalan itang ya. Nambayla abi ko milang to. Pajoba kami sampi ya. Ya to kamu pia-pia jong no ko kumile. Dami benan, miler mo to lam. No ko kumiro ko, sister. Importante Topes marca. Ya tu Dina. Tirong pula biasa, tolong ikosongkan ni dolo tu pintu 1 jo. Nasilaga pada ako mi, manyo sudah ko yo. Pada mile situ portal do mile. Lai pakai pa patangan lupa. Meron to siya, jong may. Dolo mo kokindi. Jadi ya tu tedong kemarin doi tali bisa don sampai le. Karang imami guys. Buram karena jaringan. Sekali jaringan di sini jadi. Jaringan di sini cuma 1 bar. Sebenarnya Topes nanti. Putih PC. Silaga tu. Silakat dong. Panglapa mi jom untuk pagar ya mah. Sama silaga betul. Lari Topes. Oh, ada kosong orang tu. Sebenarnya nasa untuk. Tidur dulu ya. Tidur dulu ya. Tidur dulu ya. Mana Topes? Mana tu tadi? Dia tahu musa ikut ada. Oh, musa ikut ada. Oh, yo dulu. Oh, kalau dulu kali terhenti ini saya. Terus
baru hotel. Masih seru banget. Emang itu kumalasi le. Tuan. Oh wah, ya mana pindah kumulasi kini itu kalater namanya surungan tuh. Tigang 4 tahun teh, tigang. Wah gila mali ya teh. Lagi bang kamali ni na sumo Argentina na tole pidaw ko. Si Manasa mo padi. Boleh. Wah. Bertahan itu yang sale. Ito di. Marwaraga. Oh. Balik kalita, kalata. Supan dito mereka yung tela. Supan diliw. Oh. Malay mo. Bandar tu Bukit Indah yung teh. Masih pandi dulu le. Lari mana ngoni apa nang ay. Dote dong indrian nih. Hindi sa umatian, disuruh Bato topes. Tira ya. Penonton ini namanya apa mi? Mikirin yung bintang. Kita maserong nih. Lo mo kung bakande baila toromar ko apa nito? Benar kali. Buka portal. Betul, oke. Seleksi dari buah. Dilontit topes. Ya. Apa sana? Patalo tedongna ne Dewan Pemerintah. Patalo kulit Turinto. Bukit Indah. Cocok balukan na to remen. Patalo Bukit Indah. Padam ko ito malanan lana. Mari mede ito matuto. Patindo meron na ben tumuto hindi. Padewan. Tani baru betul ni era. Sandawa terong malapo lamang alami. Tani bisa na ito. Nibo kopi, yan mila Rostam ni Leon ta. Nibo kopi to. Yo, oh paku, dah kita mo ikut kita kami to paku. Sampai ni Pak Leon. Wali Argentina. May tempo morga.
Wala na ba o kaya ni Eric ito? Sa kuwan na tukuman ni Nakana. Maka mo din linde. Yan Nakana ben na kuboko. Ini mama nak direct ke sang tu. Salatul Lesi. Nilolo mikir pakan dia baik teh. Kumaremira mo ba yung teh? Yo, makasih ang tero lamay. Ya matulatama. Jerman City, keluarga Lyon, Lasilaga, Tanjung Verde, keluarga Tekken. Nah, patama mi. Jerman City, oke. Lyon tuh the kiring. Tedongon na siluk kile. Oh, te dua ano. Kalau ano, apa itu do? Keser keban na. Ini nak berkata sampai itu. Oh, karena sekarang na layo. May kandas kaliter na to sampai ite ano. Oto. Demo ko akon mo. Lari balik na. Demo ko akon na. Demo. Alian duka ki talo susin na to pa erte ki ano lapat eh. Pare ya tumano ki patu tedong alian ki tu masaru na to mga laga. Tamale mga penonton ni. Hati-hati kan jel, mga amak padokil. Wah, hampir. Apa itu tanu ni tempel-tempel rakaya. Itu dia kayak game porno lagi lah. Di sini mau busa-busa itu. Dia kayak tempo-tempo hilang. Karena sekali terna tuh. Yung lawak, alalan maras. Tukam tuh kan. Yo, Jerman City, Lamo Balimi. Kandas kan. Nah, ikan sekali terna. Murah,
Jerman. Jadi masyang lata mulai jam 9. Gerin 20 tali partai. Patalo rinto. Italo Yate milong siya mangkanan te sa lama ibadah tao dahil tungkunan dako jam 5:30. Oke dengan berketu. Tar umayol uni na. Kandas. Siapa ada satu sampai le atau ini apa ya? Talor ke Pelangi. Tak amutan dengar siapa Pelangi. Tidak ada. Eh? Tidak ada Pelangi. Pelangi patalo ni na. Kata lari tu balik nak. Oh patalo di pala lari tua. Tak tahu sikan dulu. Malay tua. Tak itu tak ada malay mate, malay tua ni. Jadi nalay ada Pelangi dia na. Tak ada patalo le. Malay tua itu lawan na. Kita malay mate, patalo. Tudang. Mati mau bisa. Ber Jerman. Oh, ke Jerman. Dia mau bicara ke dolar. Talo Cambodia. Spanyol. Mari pindaran, dia pindaran apa? Jerman nih. Pertama-tama karena ada tanduk na alay. Silaga Terong. Bikin Jerman le.
Jerman. Jerman apa? Oh, gani. Ito din ako nabasa niya ito yan ba? Sandor katulog na lang yun, para katulog kira-kira lang. Rogani. Jangkar ya kira tuh ya. Bola ya gitu. Dua menit waktu kosong. Jadi atu teh dong silaga mo. Ya. Bisa mami pasiruntuk toke tak sina silaga. Paina silaga palai kami. Oh, lari. Pasiruntukan nila ko nalami waktu nako. Rogani. Jangkar ya lan. Sengke. 3 menit waktu kosong. Atau mana sando jangkar ya kan. Nah, udun maka. Ya kena kembali na masuk di na. Matumbay ka lang de. Tawa para lay patuang putirong usuy. Tawa di jurung tirong ng kapatuan na putirong. Empat menit. Lari kan tahun itu dan. Dukai ka pag sapu-sapu lang to. Ada berkurang dukai lang to sapu-sapu. Oh, bisa na yun eh. Ada nula yun to berkurang to. Ito misa yung karera ka sa
5 menit. Silakan Tero. Waktu kosong 6 menit. Jadi ya tu tenang lantai silakan mo. Sana kamu Nina. Bataruri, ya tertiang na siya ng tuan. O, tindang siya. Tang kami. Rabaru kita lang lalu. Kuy kota makatkan kalande. Waktu kosong 7 menit. Pasiruko mira taraya. Yang na ano kapumi pasiruko sa lalano pa kumikat. Ambay na yo pa yung silaga. Yo, ambila-bila kumikat. Na sipay na walang kalina lalu. Delapan menit. Oh, pasiruko mira to kaya naladinore tiro Malaya Polo. Di Sitangkay. Oh, sitingom mo yaw. Oh, tiro ke maju ko kita milap po yo. Oh, di Sitangkay. Karwa mo mini.
Kasiram pamilya mo. Oh, stingom mo. Oh. Maju ya kedi. Oh. 9 menit. Itu ada posisi berapa? Itu kile gambe. Lagi itu betul lah. Ya, 10 menit. Jadi tambahan waktu 5 menit. Sabah RT dong di Kosilaga mo. Jadi laku penjaga portal dan siapa membuka portal? Kantare terong kelbore mangula. Salatar mangula di Petalor, di Lina. Ya, sisa na betul yang perlai. Ya, buka portal. Buka portal. Iya, si Talatero. Justo. Yo, alam tu. Kalau yang pakai apa itu? Buka bang itu na pengasih menarasya na. Yo, yang atas. Yo, yang atas sulam itu ya tu tama. Mata bola keluarga OWL Lasilaga, sorry keluarga Karuaya. Sidang Kairi. Yo, yang na pawang asyamnya. Ya, jadi suster. Iya tu tedong. Yan na di paulo ibang palan. Susi to tatira solana sangina. Jadi tak apa ya to. Apa yan nula kalian nami? Berarti na resmi mo to ke susi to ina. Ta perhatikan solanasan.
Panggilan kedua, mata bola keluarga OL Lasilaga Sori keluarga Karwaya. Nah, pertama minta. Nah, mangka to Batam Tim Jack Tondon Lasilaga Pak RT Karwaya. Nambai dulu main tu balina, tutup itu. Buka itu ya. Ya, tamim. Buka portal lagi. Nah, pelai. Yakin nak kiri ada naruai na tu sita ala tirong. Jadinya tu tidak untuk ada Silaga. Pulih. Ramai masuk, ramai. Bukaran Turki. Yo, tasus yang betul tidak lamai. Yang pertama, Batam Tim Jack Tondon Lasilaga Pak RT Karwaya. Nah, pertama mi. Pak RT, lam mau balin nih.
Batam TJT, Batam Tim Jack Tondon, apa RT Karwaya. Mangkadako to New Bades 02 keluarga Karwaya na L86 keluarga Owel. Yan naman kadako to masyango pa to. TT 10. Jadi partai terakhir New Bades 02 La Silaga L86 keluarga Owel. Jadi ko tahu kuah saya kung masyan ang baru na nasang tiray sila ang masyan. Kahit padung pasang. Bahasan ng kiminonton, tahanan logi. Yo rampo pa dami basing ami yama tula milyan ne kopi siya woy. Ya tula mi kadong-kadongan ako, dami mi sambay to. Koko tato istangga. Di temba lete ta kistangga ako mi. Oh. Masan nang kiya kita kisusibang arite oh. Sulit ako yung pagkande ba yung mitupiro? Tedong, bay, manok, siya burung. Oh, pagkande na sa mi. Burung tangna. Oh, terus itu burung tangna. Oh, ada di Pekadawangan. Ta share ka na luso jo may parte. Yo, sabar ako mlante Tim Jack Tondon. Manimala yung may akali ka de. Iya, ya tu to mabalok tabe mi tira-tira pitu sampami mi rumpu-rumpu mere dako mi sumpuni loboko. Koko ya tu mabalok lako tela masana mo makikita malema si bajol to tiro silaga. Di pela-pela bang
Lako-lako pito tama nyo, pisan ng ito ngayon menon tama kadera siston na no. Iya, pupurot tayo yung tunaw ko mga yung ito. Abelo mo to na kumis. Marwaya kesi satu-satu tirong na sa wadi seke mo ki mga lapasang. Ya di eta mga lapasang kada kinabang di pagojo. Taadukan mi tandai kumo malikan kami tanda-tanda solaki ko. Pala dari ki pala jawang kilo benonta. Nayamat may tedong melo na to. Masarro mga laga, kendek kalin na yaman isang ama apa sa atilong to, pupapa sa atilong ta. Dami tiro, bang ijo satu segi, negatif naman na mitiro ta, mitiro ko rin, luka yaga inan, tiro ang sistema lanalyo na era karoplo na nanalante kiribay ta mapasa. Sili mga pulon lawi, tapi karena batta, nalali karoplo na lawi. Oh, namasan na nga duka to, jolo kampo to ke, lodian lilako to tiro na, masulik. Kipagyo di kampo pa sikola na kikire mo rin siya masikola. Sa batawa pala dari kaya bisa bang ijaman talimbuy. Nasistonera. Iya tu kamu ina majelis mo kami kamu. Ina dito ko mo kami namuy kamu mana ko ina kami rite me itu ina batu apa mo dading tidak ko teme. Namuy ta kilo nula tiro silaga siya mano. Nayami ni nata mo siya kilo lo mga gereja sabay na nga. Yo mga mo kami banong kimas sambayang. Kami persembahan biasa di Tuhan. Nambela reki dai to pulo alang mo nga banwa prengi dai.
Batam dulu nih. Ya, te pair que te al lobong adite siung garung gongote. Bukai. Oh, dito naulaw nila ko. Ayo. Mangudut polo do ka rin naga. Kaulaw-ulaw bang nila ko? Bagta siya manisuli. Oh, abo bang ka? Oh. Iya. Partai terakhir. New Bades 02, keluarga Karwaya na N86, keluarga Objek Wisata Lemo. Ya to tim Jegitondon cari lawan to. Patur rumah itu reski terduga ko. Padahal muda ka to benin di temai. Tai atau kering di temai.
Ya, mau nanti tu cocok di karir teh Popendi. Ya kedente dong keluarga Kampis Samorote. Tambahi ya to kamu keluarga pada bayi meterong mita yo more silaga to pasilaga. Na pemalita hindi mo itu mga libalik karapi o papasilagan. To makurus mga orit tasela ko mabalubale yan napa tamatian din niya dukuterong sa dukubayo. Jadi din na ko mabalo mga libalik karapi na pemalita hindi men. Kung ni Papa Pendi siya, Stephen ka din terang keluarga tapos sila kita. Ya tu kamu to mala, terang la di Tanggor ada pada bay may tapos sila sa masyang ta ewak tunta duang buong itay. Ya bang te karen tu terang tangla ditanggay. Ya. Dah kami tukang tu mengalah apa pasilagi te karen. Tetian na rin na masambayang tau. Nayate kita te dinar kami kalau mo rin masambayang. Batu masambayang tau nayata o patalo minina ami poderma kasalang kapuaki. Oh. Dami modadeo kumader matirong apa sing mitalo. Yake panandangan to susah na cici ko na tarima ito may. Sabadi pasalong ya tubarong na paparkoy tao keden susin na te na tarima ya. Dari mama. Anak mana mau muda? Yo jadi Masyang tete kasera tapos mulai mapasilaga. Jadi kita selalu nasang milam-milam biman kirap po ta binonton sa partai kirasna sama Masyang ate. Laku mana yang pakai ini? 20 tahun partai Masyang bisa pabirtang pada ko to. Versi chess.
Kami ko kasi, kalau kita kita masuk sore. Kan dia datang. Kalau mau ibadah boleh itu dah. Jepang ya. Itu masih si minta mana mau. Baru nenek dia. Silaga Terong. Tampakan mo. Gua mau kemana subay? Oke, penonton tempo mo. Oke, antusias. Oke. Tidak oke, Be. Yo. Terko baruar kan, Be? Barua. Warua le. Barua. Oke, sidah mana le? Sidah ambil kelambe. Oke, oh sidah gimana? Kesulit kita makan dewe teh. Weh. Adi mau boy dulu. Oke. Kudu semangat. Lom komito malan na lang kita dong minta pasilagay.